Hatay'da bu sene 65 yılın en kurak dönemini yaşıyoruz. Sık sık bu su kesintileri oluyor. Dün mesela akşam baktım depoda su kalmayıp çıkayım bakayım dedim. Dama çıktım. Kontrol edelim. Bir baktım yağmur yağıyor. O anda aklıma geldi boruyu takayım dedim. Şuradaki sistemi yapayım. Suları doldurdum depolara. 2 depo. Hem bunu doldurdum hem onu. Tam su kesti. Depolar da doldu o anda. Yağmur suyuyla 2 deposu doldurdum. Suyu sadece yıkanmada, el yıkamada. Onda bulaşık. Onlarda kullanıyoruz. Temiz su, evet. Yağmur suyu temiz. Bu görüntüleri sosyal medyada paylaştım. Çok güzel yorumlar yaptı. Bu dedi icadı herkes kullansın bence dedi. Çok güzel bir yöntem. Yani bayağı güzel yorumlar aldım.